Decór mazé accíl de musúlmanor maa bóinain zamair hotá mozin solitó. Soledde zomana ibár mazé aiyóre musúlmanor maa bóinain zamair hotá mozin nosóle. Nosoledde tinnán haron. Howán? Tinnán. Ek lombóror mazé fuawáre biyá goráidde dhoór maincór zórfua ótoba gorib maincór zórfua. Biyá goráibar cómot mazé añára maiyafuar bouróttun thiañ foicá zoutok loidde yiánor harone. Hotá buzín né? Yiánor harone. Yiánor zoriya nizolla diyán nuksan. Howán? Diyán. Ki ki? Ek lombóror mazé óilde tuáñr uore yián koros tái zaibói. Allah Robbul Alamin Allar bondar guná fottí ekkánore maf goré. Kuranor mazé formadde Allar bonda ókkolor guná Allah Robbul Alamin cirik guná bade beggúne maf goré. Kintu Allar bondar guná ekkán gunáre maf nogoré de yián óilde hukukul ebad, foriyar hókkore maf nogoré. Honíkkare zórfa dibar cómot zoutok dedde yián maiyafuar bafe, maiyafuar maye, maiyafuaye. Honó zagar mazé razi robbot óiyore dedde asé né? Kúci goríyore asé né? Hóde huzur noó to, héndilla noó. Keénde? Añár zor fuawá tarár mazé zettór mazé gom laiggé, ítarar mazé hotá ekkán endilla hoiyé diya, keén hoiyé de? Añár zor fuawá zudi tuáñttú loi zodde óile, tóile añár zor fuare diyum dim baade tuáñr fuawáre aññí kessú hádiya dim, tuáñr fuawáre añáttu gom laiggé. Íbare zodi tuñí eén hoó, ó bazi, tuáñttú zettór mazé añár fuawá gom laiggé buli hoór, aññí yó tuáñr zor fuawá, añáttu no gom lager, aññí aníyum, tuáñttú diba din kessú añár fualla noó sai, noó diyó. Maiyafuar bafe dibo né? Dibo né? Der kiyólla? Ítar zor fualla zamai lager, zamai yó gom mikká faiyé hísafe ítar gúic diyóre lodde. Eén noó né? Ete hádiya dedde né gúic di lodde. Honíkkare hotá yián zodi hoilé maiyafuar maa bafe dibo né? Nodibo. Toi tuñí lodde íba, gúic lodde, zoutok lodde íba. Ó bazi ól, zettór mazé bóle Allar bonda ókkolor dormiyanor mazé gúic lodde jinis yián bóle am ói zaibói. Ki ói zaibói? Am ói zaibói. Óde thaim yiánor mazé Allah Robbul Alamine beizzoti hóde yiánore hóde am gorí de félaibo. Dui lombóror mazé Allar bonda ókkolor dilor mazé gairor dhororé dháli de félaibo. Kafer mucrik ókkolore agor musolmane dhoraito né? Ó bazi, agor musolmane no dhoraito de no dhoraito. Kafer mucrik ókkole aij foijjonto agor musolmanor nam dóille dhora. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, íba Allar nobir sahabi. Kitabor mazé ekkán leká asé de, óde zehón uggúa manúic cópponor mazé etelam, gúmor mazé etelam no, endilla cóppon duci zodi ódde óile, óde manúic íbaye ratiya neçibar cót, óde sinar mazé Hozorot Umoror namman lekíle, Hozorot Umoror namman zodi lekíyore neçe de óile, óde manúic íbare zaitane bóle dúha diyore cóppon ducor mazé félai no faribó. Kiyá? Óde caitan hoódde iíne, ei Ibilise bóle, caitanor fuainde, Hozorot Umorore en dhora, en dhora, Hozorot Umoror nam dekíle de bóle dhore dagói. Tóile ekka ekka dhoraito né beci dhoraito? Zettór mazé bóle gúic am ói zaibói, óde thaim yiánor mazé Allar bonda ókkolor dilor mazé gairor dhororé dháli de félaibo. Aziya gairor dhor asé né nái? Ó bazi ól, decór mazé ekkán mahallar mazé 1000 foijjonto musolman, ekkán mahallar mazé 2000 ottún beci musolman. E musolman ókkolor mahallar mazé aiyóre ekzon ba duizon lunding aiyóre duwa tinna maincóre bañdíyore loi zargói de. Honó uggwá musolmane zaiyóre itarar loi mukabela goríballa buli toiyar accíl né nái? Accíl né? Nái. Nái ká? Itarar dilor mazé Allah Rabbul Alamine gairot dor ziyán asé, yíanore dháli diyé de tolla, yían dháli ke diyé, añárar bútore gúcam óiye de tolla. Toi zoutok hoódde íba yó ek lombor or mazé gúc, dui lombor or mazé íba koros. Ó bazi, zedún nekkar ham goríba gorógoi, zedún silla háriba hárógoi. Ó bazi, yá uggwá foigga córiyot nelai, zamaire bóle zoutok thiañ dide íba loi, agor bóle zamaire bóle tin silla de fore musolman bana de. Tui yar age musolman no accíl? Tui yar age musolman no táile tui thiañ diyóre kiyólla mog uggwáre dor, zorbo. Ítara gaijja bafe 20-25 bosór musolman banai no fare, aijja tor zorbare dibálla naki tui musolman banate? Ítara tin silla hári ai biya tiya gorí baade, ó bazi, age to hono hofan cúkkurbare jumar nomaz forito. Tin silla háribar age. Ya tin silla hári ai baade, bou to zettór mazé aní félaiye, cúkkurbare jumar no za. Hone? Bou ainné dite tin silla háitte duwa zoutok thiañ loi. Ede cúkkurbare jumar no za. Jumar no zaiyóre, ebela rasta hodún nelaiye. Hóde uçá tui jumat ká no gili uçó, edin nenone tin silla hári aiccó de. Hóde uçá tin silla háitte de, ede hóde bout mosola cíki félaiye. Ki cíkkos? Hóde cúkkurbare jumar nomaz ín foroz nomazor etton no. Keén hoiyé de? Cúkkurbare jumar nomaz ín foroz nomazor etton no. Ete juma eri diba lage. Te eri kiyá der? Ite to hala thiañ loi tin silla no za. Dui lomborot, e zoutokor thiañ loiyóre maiyafuare biya goródde. Maiyafua saiyóre gom maincór zorba no ane, cúde thiañlla buliyóre, dhoóñr manúic zorba óile óggoi, ó bazi, kemfor mazé aiyóre, eén manúic dhoóñr manúic boinné, zarare decór mazé tarar zorbainde, tarar zorbaindore eéñte, ó bazi, gom maincór otobar dor arer beçir fuainde to no loibo. Endilla manúic zaga yíanor mazé aiyóre dhoóñr manúic boinné no bone. Ítar zorbare honodin Kuran hádisor elóm foraiyé de nái. Ítar zorbare Allah, Allar Rosulor foriso diyé de nái. Endilla uggwá maiyafuare zettór mazé thiañ daháiye, tará góror mazé thiañ di zettór mazé ainné. Ó bazi, maiyafua íbare Allah, í maiyafua íbaye Allah, Allar Rosulore no sine, tui zamai diyarore hontú sinibo? Tóile maiyafua biya gorá foillé foila lombor mazé zoutok bad diya foribó. Dui lombor mazé maiyafua íba nekkar maiyafua ana foribó. Tin lombor mazé aiyóre tuáñr zoutok loiyóre biya goródde maiyafua íbaye tuáñr hotá no manilé guná no óibo. Keén hoiyí de? Ze maiyafuaye zamaire thiañ diyóre zamai loiyé, e maiyafua íbaye zamair hotá zodi no mane dóile, ze maiyafua íba zamair naforman no óibo. Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame maiyafuaindórottún zamair mortoba hoddúr dahái ói farone? Sahabaye keram ókkolor muúntun aiyóre Allar nobir samne aiyóre uñth dune sóida gorér. Kiyé sóida gorédde? Uñthe sóida gorédde. Etún mazé sahabaye keram ókkole sual gorédde, "Ya Rosulallah, ítarattún aró añára hókdar bicí no, onore sóida goríbar? Kiyá? Ítara to hodún háiwan, ítarare Allar ebadot goríballa no hoó. Añárare to Allar ebadot goríballa hoiyé, añárare to onore Rosul mainte hoiyé, añára zodi onore Rosul mani dóile onore añára sóida gorí no faittám." Etún mazé Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra duniya yíanor mazé Allah bade honíkkare sóida gorí no faribá. Zodi se duniya yíanor mazé honíkkare sóida goríbar ejazot tákito, لو كنت آمر أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Óde añí óde hókum ditam de maiyafuaindóre, óde tuáñra tuáñra zamai ókkolore sóida gorógoi. Tóile zamai ókkolor dam maiyafuaindór, bouaindór muúntun ekka ekka bicí né bicí bicí? Bout beci. Ó bazi ól, yar foreyó maiyafua íbaye hotá no maner. Íbar thiañ loiyóre toré solar de tolla. Íbar thiañ loi tuáñre solar de tolla. Ó bazi ól, endilla goríyore zoutok am ói giyé de. Ítarottún falon der, ítarottún sufar diyé, cítkailla hombol diyé, atikka ratiya gúm giyó. Hoçé? Ítaro falongot, ítaro sufarot, ítaro hombol berai, ítaro zorbare fúañti loi. Endilla goríyore gúm giyó, thík asé. Allah no gorók, zaim yíanor mazé Azrail zodi aiyé dóile, Azrail zodi ailé, ó bazi, Allar rahmotor forista zine kolima fora cíkaibo tuáñre tunot. Iín tuáñr hárami falong yíanor dháke zaibo né? Zaibo né? Hombol zafaiye de hombol íbar dháke zaibo né? No zaibo. Ó bazi, tunor mazé atikka zodi moot ai zagói, tuáñttú kolima sára beiman óiyore mora no foribo né? Nauzubillah min zalik. Duniyair mazé doulot to din hoto din táke? Ó bazi, bazu bazu zagar mazé e Ruáingga koum iín endilla niroc ói giyé de, bazu bazu zagar mazé fúni de, hóde huzur, moloi hóde bohangara dibálla accíl ni, hóde atikka mikka fúañijja fúañindoré agottú hóde fañs sora deháiye, fañs sorar mazé hóde anthí wá no de bóle, hóde yíanolla bóli hóde ite hóde kobul no hárar. E duniyair mazé keén hotá dó lager? Tui ite biya goródde ki anthíre náki boure? Allah formadde, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Hóde añí maiyafuaindórottún morotfuaindóre fozilot diyí. Baáz maincórottú baáz maincóre fozilot de. Hóde endilla maiyafuaindóre morotfuaindór, maiyafuaindórottún morotfuaindóre fozilot diyí. Kiyólla diyí de? وبما أنفقوا من أموالهم. Hóde zedún thiañ foicá agor hóros gora foré, maiyafuaindólla zedún zoruriyat ókkol asé, ínoré fura gora foré. Hóde ín morotfuainde fura goré de tolla. Tóile hattú fura gora foribó? Allar nobi formadde, هل تطعمها إذا طعمت وتكسوها إذا اكتسيت. Hóde tuñí zendilla hór endilla maiyafuaré hába foribó. Tuñí zendilla zagar mazé tákor endilla zagar mazé maiyafuaindóre raká foribó. Yían zodi adai no goródde óile, tuáñr hotá maiyafuattú mana no foribó. Fottí zagar mazé hóde huzur ekká maiyafuaindólla waz goijjó na, maiyafuaindólla waz gora no foribó. Duniya yíanor mazé kuñire do, zar hát tar aijjó mane, mane né no mane? Ó bazi, kuñir hóde inoré, azinna bina dui thaim bát dóde, góror mazé, kuró óitolor mazé adikká zodi cíyal aile, góttu girós nela foré né? No foré, no ká foré, kuñire gá guá de tolla, kuñir ibá gá guár ká, añí aziya girósottún azinna bina dui ottó bát fai de tolla, añáre ehsani goijjé de, e ehsani tái kuñire kura só goré de. Ó Arkanor musolmanor jowan ól, tuñí zodi se maiyafua ibáre zedún zoruriyat asé, ínoré zodi fura goródde óile, e maiyafua ibá honodin, honodin tuáñr naformani no goríbo. Honodin no goríbo. Hóde huzur, ín hoddin buijjí bout. Ére bazu bazu zagar mazé zaá ze moloi sáb tarare ín endilla ói zagói. Yáre aró Bangladecór mazé aiyóre maiyafuainde hóde, hóde añára yó insán, tuáñra yó insán. Duní fati insán zettór mazé hóde soman odikar. Dui lombóror mazé óilde tuiyó zendilla 1300 thiañ for, añí endilla 1300 thiañ for. Tóile soman odikar. Duniyai hodin soilte doñr córa asé né nái? Asé. Ze honó zagat. Ó bazi, soman odikar buli hoiyóre zodi se zamai boiye, Soman odikar mani loilam, zamaiye hoódde, "Thík asé, tuiyó insan, añíyo insan, soman odikar. Thík asé, aijja óite góror mazé mas aníyum añí, tui basibi, thík asé. Mas aníyum añí, basibi tui." Tóile ratiya dheçibar cómot mazé mocéri eddin tui thakibi, ar eddin añí thakiyum. Beggún fúan fúan noóra. Ar eddin zamaittún ocúk óiye. Edin zamair háin. Zamai leçattú uçí no fare. Óiye de aró meleriya. Kiyé hoóijje de? Mucáye hoóijje de. Te maiyafuaye zodi se hoó, "Aijja to tuáñr háin, mocéri thákite uçó nai, te uçí no farer." Te tunor mazé maiyafuare hoilé, "Tui ekka mocéri tháki dise na, soman odikar, aijja ham no solibó, mocéri añí no thákiyum." En hoilé utattún ek hotá mori zagói no foribó. Tóile zallainotte kintu ekkán duniyair dostur asé de, ze zar há ítar mana foré, añárattún Allaré mana foredde, añára Allar ehsánir tolla de tolla, óine no? Dine raite 24 gónta Allar ehsánir tole añára. Añárare zodi Allaye ehsáni no goittó, añárattú Allar hotá mana no goittó. Hé, no né? Toi endilla, e maiyafuaindor zoruriyat zin asé, ín morotfuainde zodi fura goredde óile, e maiyafua íbattún zamair hotá mana foribó. Toi soman odikar zodi tuaidde óile, góror mazé cánti no aibó. Ó bazi, mahallar mazé, aijja kempor mazé aiyóre, añárattún ek bolla golla uggúa uggúa mazi tiya gora foijjé né no foré? Foijjé de no né? Aijja zodi se mazi sára zar zar bodote de táitam buliyóre, ei somaz ín somaz no tákito. Ehotálla duniyair ekkán dostur hísafe, góror femili dostur hísafe, ekzonottú dhoóñr ówa foribó, ar ekzonottú cóñço ówa foribó. Ó bazi, maiyafuattún morotfuar hotá mana foribó. Morotfuar hotá zodi maiyafuaye no mane, gór iánor mazé honódin cánti no óibo. Honódin cánti, gór iánottún ocánti dur no óibo. Hóde maiyafuaindóre to bout dhoilla gorí sailam, banai no farir. Allah Rabbul Alamin maiyafuaindóre keéngorí banaibín dahái der. واللاتي تخافون نشوزهن. Ó mor bonda ókkol, zodi se tuáñrar loi tuáñrar bibi ókkole naformani goredde yíanor dhor lagedde óile, maiyafuaye naformani goredde yíanor loi tuáñttú zodi dhor lagedde óile, tuñí hóde foila cúrut فعظوهن. Foila cúrut ki gora foribó? Nosiyot gora foribó. Añárattú zodi biyaram óile, foila cúrur mazé bollokor mazé dhaktor asé ze, to ocúd uggúa aní háir. Yar fore noóile ekkán falang háli zaiyóre dabai uggúa marir. Yar fore noóile zaiyóre Háicca bazaror okulo zaiyóre operecon diya foille dir. Duniyair mazé sikissá goronor uggúa dostur asé. Allah formadde maiyafuaindóre gom goríballa endilla ekkán dostur asé. Foila lomboror mazé maiyafuare buzó. Góror mazé wazor mahfil di, endilla tobligor jomat zodi aiyédde óile, 2.5 gónta loi zaiyóre góror mazé taráre buzó. Kuranor de hádisor hotá buzó, endilla sahabaye keram ókkolor bibi ókkolor wakiya ókkol buzó. Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor bibi Hozorot Hódiza rodiyallahu taala anha, ibá Allar nobir foila bibi, ibá en adoijja bibi accíl, en adoijja bibi accíl. Allar nobiye fura zindigir mazé tinbar bóle sukor faní zaijjíl, dilor ocánti loi. Hobar? Tinbar. Ekbar sukor faní zaijjíl de, Hozorot Hódizatul Kubra rodiyallahu taala anha duniyaittún entekal ónor baade, e Hódizatul Kubra rodiyallahu taala anha, zettót mazé bóle ibáre jonaza tonaza foraiyóre koborstanor mazé loi giyé, koboror mazé dibar cómot ekkán sunnot torika asé de, fosim mikká hait gorí, ceheragan fosim mikká gorí di, endilla goríyóre koboror murda ibáre neçai diya foré. Ebela Hódizatul Kubra rodiyallahu taala anhare zettót mazé bóle ceheraganore meliyóre fosim mikká gorí dibálla buliyóre sar, enguriyóre dedde, dile mottor abbar muk mikká firiyóre fum mikká ói zagói, fosim mikká dile mottor fum mikká ói zagói. Endilla mazé Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó Allah, Allah, añár adoror bibi ibá to bicí nekkar buli buijjílam, ibá to mor bicí formanbordari goijjé. Hozorot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha nizor edún maloré beggún Allar nobilla buli rokfo gorí felail. Hoekkán thiañ, uggúa foicá Allar nobir ejazot sára hóssa no goré. Allar nobi biya gorédde thaimor mazé Allar nobittú kissú no accíl. Kintu Khodiza bicí dhoón maincór zórfua, íbattún bicí thiañ foicá ókkol accíl, ín beggún Allar rastar mazé sódka gorí felaiyé. Eén uggúa nekkar bibi aziya koborstanor mazé diba de, ceharagan kene fosím mikká no ór. Eén uggúa bafedde thaimot Allah Rabbul Alamin Hozorot Jibrilore fethai hoódde, "Ó Jibril, zaiyóre añár Habibore zaiyóre hoógoi, añár Habibor kolobore kontrol goitto hoó. واصبر نفسك, ó añár Habib, tuáñr nofsore kontrol goró, tuáñr monore kontrol goró, tuáñr eradare thík goró, tuáñr monore thík goró." Kiyá? Hozorot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, e óite kiyamot aiyé foijjonto bóle, fosím mikká no óibo, fosím mikká no óibo. Kiyá? One fukuttú asé de tolla. One hontú asé de tolla. One fukuttú asé de tolla. Ze Khodizaye háyate tákite, ze Khodizaye háyate tákite honodin bóle tuáñre fiddíyore no neçé. E Khodiza aziya mootor fore onore fiddíyore fosím mikká onnanore ibattún gom no lagedde bóle. Ó Arkanor musolmanor maa boinain ól, aziya zamai loiyóre samainno ekkán hotá loiyóre, aziya zamaire fiddíyore zaga arekkán bodoliyóre neçodde musolmanor maa boinain ól. Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, إذا دعا الرجل امرأة إلى فراشه فأبت فبات غضبانا. Hóde ze honó uggúa maiyafuare zamaiye dawot diyé de, dhaikké de, nizor fúañti, ó bazi, ze honó ekkán zorurotolla otóba nizor fúañti neçibálla, e thaim yiánor mazé maiyafuaye zodi átikka en hoiyé de óile, "Ó zamai, tottú kengóriyóre dúa diyóye, ham gorídde sukul ot honné?" Endilla hoó de no hoó? Fua loi dua diyóye, otóba ham loi dua diyóye, tottú kengóriyóre dua diyóye, tuáñttún ekká gorí sobor goró na, ekká gorí sobor goró na hoiyé de thaim yiánot, átikka zodi se morotfuar dilor mazé hoctó aigiyói, e thaim yiánor mazé bóle átikka maiyafua loiyóre hoctó óiyoré rait zodi háçai félaiyé de óile, guccár halotot rait háçai félaiyé de óile, لعنتها الملائكة حتى تصبح. Allah Rabbul Alamine zedún forictá banaiyé, e forictá ín beggúne bóle, e maiyafua íballa Allar dorbaror mazé laanotor dua goré. Kiyór dua goré de? Te Allaré forictá ókkole dua goillé Allah fírai dibo né? Bicí bicí maiyafuaindólla tabis duwalla no zaiya. Hóde kiyal siyar de, matá hoórar de, en óiye de, on óiye de. Añáttu baba táite, añáttu ére manúic babaré tabis duwalla zaito. Zettór mazé manúic ín tabis duwalla zar, ére uggúa añár foriso mikká manúic giyé. Te aññí ibáre hoóidde, aññí de one kiyólla aiccó de? Hóde úzurottú uggúa tabisolla aiccí de. Kiyólla? Hóde bóuwottu hóde matá hoórar de. Te aññí taré hoóidde, aññí hoóidde ekkán ham goríc. Tor bouwe tor loiyóre kusali goré néki? Hóde goré. Goríle tui ín loiyóre guccá tuccá bicí no óis. Aññí zeddúr buzí farir, tor guccá ónor harone maiyafuarore laanotor, étolla íbattú biyaram ín ódde. Manúic íba babattú tabis dua loi giyé, loi zai bade ín tin diyé, añár ar din lot faiyé. Hóde úzur, aññí ki onor babottú tabis loiyé de gom óiye de hoi no fari? Néki one hoiyé de hotá yían manní de étolla gom óiye hoi no fari? Yar agottú no de bicí zagar mazé dabai goijjí, bicí dhaktor hána duijjí. Hóde bout boiddo ókkolor tabis dua loi giyé. Hóde gom no, hóde ya hóde gom ói giyé. Ek lombor haron, ei maiyafuar loi zamai naras ónnan. Ze durot naras óibo, e tun óite Allar laanotor forictá ókkol beggúne Allar dorbaror mazé dua goré de, maiyafua íballa gozob mage de. Aziya bazi ól, añárar maa boinain góttu neele de, añárar maa boinaindor hálot keén oddúr lager? Honíkiye zamaire no hoór, endilla goríyore bare neeler. Ó bazi ól, zamaire no hoiyóre baáre nelar hotá bad do. Hozorot Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbarot uggwá maiyafua zaiyóre bisar dedde, "Ya Rosulallah," hoó de, "añár zamai ibá, ya, ibá añár ki? Zamai." Hoó de, "Añár zamailla onor hañsé bisar dito aiccí de." "Ki bisar?" Hoó de, "Añár zamaiye añí zodi nomaz foitto tíaile nomaz sín taniyóre añáre báñgi di fele." Hoó de, "Nomaz sán báñgi di fele. Dui lombor or mazé añí zodi ruza dóri de óile añár ruza gín báñgi di fele. Tin lombor or mazé añár zamaiye nize nomaz no fore." Hoban hoiye? Tinnán. Allar nobiye hoó de, "Tui tor bouwor nomaz báñgi don niki?" Hoó de, "Ya Rosulallah, ói." "Tor bouwe ruza dóre de, ruza ín báñgi don niki?" Hoó de, "Báñgi di." Hoó de, "Tui nomaz no foros de?" Hoó de, "Ya Rosulallah, baze thaimor mazé endilla ói zagói, thaimor uore nomaz no." Te Allar nobiye hoó de, "Tui endilla Allar naforman, ze nomazore Allah Robbul Alamine no foille kafer óibo buli hoór, e nomaz nize no foros de no foror, ar zonore kene foitto no dor? Ze ruza Allah Robbul Alamine foroz goijje, ze ruzare foroz goijje, ze ruza dórile Allah Robbul Alamine nize bade ajor dibo buli hoór, e ruza ken nize no dóros de no dóror, ar zonore ken dóitto no dor?" Toi sahabi íbaye hoó de, "Ya Rosulallah, age ar gín ekká gori fúno." Hoó de, "Ya Rosulallah, añí añár góror mazé añí ezzon hamoiya, añáttu bou fuain beci asé, añáttu raite dine dhíuthi gora fore, raite aiyó hamot zaigói, dinor mazé yó hamot zaigói, raite aiyó hamot zaile, dinor mazé hamot zaile, añí bouwor loiyóre dol óibar añáttu raite dine honó cúzuk nái. Toi ere mazé añí dinor mazé uggwá cútki faile motto duñri aiyí, góror mazé aiyóre dekí de íbaye nofoliya ruza dóri boi táke. Añí zettór mazé nofoliya ruza dóri boi táke de yián dekí, añí hoó de ruzare báñgiyóre añár ham añí goriyóre zaigói. Yar fore dui lombor or mazé añí ratiya zettór mazé raitor nicit ekká gori cúzuk faile motto góror mazé aiyí, góror mazé aiyí de thaimor mazé sai de íbaye tahajjudor nomazor niyot bañdí fele. Hoó de zettór mazé nomaz bañdí fele, añáttu nomaz yián adai goitté goitté añáttu zurani ai zagói. Kiyá? Raite dine dhíuthi dite tolla. Hoó de añáttu zurani aibar age maiyafua íbar bouwor nomazore báñgi diyóre añár gánore fura gori felai de." Te Allar nobiye hoó de, "Ói niki?" Hoó de, "Ói." Hoó de, "Tui nomaz no foros de?" Hoó de, "Añí raitor nicit mazé zettór mazé aiyí, hoó de añáttu zettór mazé gúm dóri zagói, bazu thaimor mazé añáttun fojoror nomaz añí bel uçí bade tan faile etunor mazé zaiyóre fori di." Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam aiyóre hoó de, "La yahillu lil mar'ati," hoó de maiyafuaindolla buliyóre jayez nái. Ki jayez nái de? "An tasuma," hoó de ruza dóron. Ki ruza iín? Ó bazi ól, saiyó, foroz nomaz, foroz ruza buli dhariba. Nofol ruza dóron nan jayez nái. "Wa zawjuha shahidan," zodi se tuáñr zamai góror mazé táke, e thaim yiánor mazé nofol ruza dóron nan maiyafuaindolla jayez nái. "Illa bi izni," dóri faribá, hattú ejazot lowa foribó. Zamaittún ejazot lowa foribó. Ó maiyafua, tui to aziya añár hañsé bisar dito aiccós de, tor ruza báñgi de buli hoór, tor nomaz báñgi de buli hoór, tolla buliyóre Allar foroziyat ókkol baade zamair etaat goron nan beggúnottún aró boro ebadot. Beggúnottún boro ebadot honnán bóle? Zamair ki goron? Etaat goron. Ó bazi ól, zamair etaat keéngori gora foribó hoi faróne? Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ayyuma imra'atin matat," hoó de zodi se honó uggwá maiyafua mori giyói, "wa zawjuha anha razin," zodi se maiyafua íbar zamai e maiyafua íbar loiyóre razi asé, maiyafua íbar loi ki asé? Razi asé. Thaim yiánor mazé zodi se maiyafua íba moijjé de óile, "dakhalatil jannah," e maiyafua íbare Allah Robbul Alamine jonnotor mazé dahól goribo. "Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha sakhatin dakhalatin nar." Zodi se honó uggwá maiyafua duniyaittún entekal ói giyói, e thaim yiánor mazé maiyafua loi zamai naraz, hoó de maiyafua íba sida jahannamot zaiboi. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha ek din de Hozorot Ali karramallahu wajhahu loi hotábattára hoódde thaimot ki hoódde? Ítara dunúzone hotá hoódde re. Atikka mikka en ekkán hotá bair ói giyé Hozorot Fatemattún, ze hotágan Hozorot Alittún nafosón laiggé. Hoijja diyé dé no? Ó bazi ókkol, ere hoijja zodi no dekó, yar hodún nelaiyé bazi, duniyair mazé Ruáingga koum ín niroc óite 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 hondilla óiye hoi faro né? Zamaire bou mare di, boure zamaiye mare di, en ek hotá video gorí netot tuli de di. Ken begaritta koum? Ó bazi ókkol, añára Ruáingga koum ekkán jinis báfi sai de, añára decitta mas, kural mas, gulla mas bazarottú loidde no né? Loi né no loi? Ele bilaiyar din gom maincé lo né? Bilaiya hodún asé din gom maincé lo né? No lo. Hoi dibo. Añáttu uggúa kural mas sáito mone hoór, añáttu 1 kezi gulla mas sáito mone hoór. Tui binna bozoror mazé anibi de, ín maincé no deké bóli hoilla bori rakíbi. Héilla no né? Añárar maa bóin e gulla masottún aró bedami ói giyói de. Ó bazi, kural masor dam buijjós, gulla masor dam buijjós de, ar zore diki uán gorí no anor. Aziya en uggúa maiyafua, ze maiyafuattún Allah Robbul Alamine Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaih dóil buzurgo banaiyé, ze maiyafuar feçottún Allar nobi jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor dóil poigambor bair goijjé, en maiyafuaindór aziya gura duniyair muúntu dahór de, tui hondilla begaritta koum. Te Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha Hozorot Ali korromallahu wajhahu loi hotábattára hoódde eçé, kini icca ekkán torkatorki óiye. Hotá yián óilde yián. Hozorot Aliye hoiyé de, hóde Allah taala hóde maiyafuain ín hóde ya. Añár Allah buli óre hóde cóitanor zal banaiyé de, cóitanor zal banaiyé de. Yar fore hóde, "ونعوذ بالله من شر الشياطين." Hóde Allah Robbul Alamine añáráre ekká hóde, e maiyafuain cóitanor zal ínottú ekká Allah añáráre hefazot goruk. E no hoó. Ebela Hozorot Fatemaye juab dedde, "Ó Ali, añáráre Allah taala cóitanor zal banaiyé buli hoódde, Allah Robbul Alamin añáráre morotfuaindólla buli óre ful banaiyé." Morotfuaindólla ki banaiyé de? Ful banaiyé. Ze fulóre duniyai inor mazé honó uggúa morotfuaye e kúcbu in hásol no goré de endilla manúic nái. Kúcbu ibáre honikka no fo de endilla manúic duniyair mazé nái. Hotá yián Alittú gom no lage. Eddur hoiyé diya. Aliye hoiyé de hotá yián aró dhoóñr no. Hozorot Fatemare, tuáñrare cóitane ki banaiyé hoiyé de? Zal banaiyé hoiyé de. Te Alire hoiyé de, añára ful, e fulor kúcbu ibá no fo de honó morotfuain nái. En hoiyé de hotá yián loiyóre Hozorot Ali naras ói giyói. E naras óiye de hotá yián Hozorot Fatemaye buzí faijje. Buzí fariyóre bóle Hozorot Alir théngor mazé fot dóri dóriyóre ebela maf saádde thaimot Hozorot Alir eçé háttú dóille eçé háttú firi zagói, eçé háttú dóille eçé háttú firi zagói. En en bóle 100 bar foijjonto maf sai baade Hozorot Aliye mukottún ekká goríyóre muk gali aiccé. Hobar baade? 100 bar baade. Ebela thaim yiánot binna bozoror faitto mottor hañdi hañdi Allar nobir dorbaror mazé zaiyóre foóñiccé goi. Hone? Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha. Zaiyóre hoódde, "Ó abbajan, aziya rati aññí ódde onor zamair dormiyanor mazé ekkán gótona óiye." Hóde, "Ki óiye?" "En ekkán hotá hotár mazé onor zamai Allah naras ói giyói goi." Hóde, "Naras ónor baade," hóde, "aññí eke eke 100 bar foijjonto fot dóri maf saónor baade Hozorot Ali hóde aiccé, aiccé de yiántun buzí faillám de Ali razi óiye de yián. Kintu añáttu dhor lagedde Ali naras accíl de thaim yiánot. Hono Allah Robbul Alamin naras óiye né? Ali kiyamotor maçor mazé zaiyóre añár babottún hono Allar dorbaror mazé córmindagi uthá foribó né? Yiánot dhor lagedde. Ó abbajan, tuáñr hañsé aiccóm de." Te tor mazé Allar nobi formadde, "Ó zi Fatema, tuñí Alire razi goijjó de, bicí kúcir hotá, bicí kúcir hotá. لو مت قبل أن ترضوا لعلي." Ó zi Fatema, atikka zodi se tuñí Alire naras goríyore zodi duniyattú mori zai tákoi, ما صليت عليك. ما صليت عليك." Ó zi Fatema, zodi se tui Ali naraz accíl de thaimor mazé tui zodi mori zati goi, añí nobi Muhammode, añí tor baf Muhammode, añí Allar nobi Muhammode tor jonaza no foraiyóre hoborot de felaitam. Tóile bazi ól, aziya añára keén keén hotá ókkol bair gorí feler. Bazu bazu maiyafuainde hoó de bóle, hoó de, añár hotá motin solile solibi, ar zodi se añár hotá motin soli no faille, toré dile zamair dorhar nái. Añí óilam de 5 cúa zomin, añáttu zamair homi nái. Ainné de ki maincór zor fua? Dhoóñr maincór zi. Toi maiyafua íba hoó de, tui añár hotá motin solile solibi, añár hotá motin zodi no solot de óile, añáttu torílla zamair dorhar nái. Añáttu thiañ asé, añáttun zamair honó homi nái. Añár hotá moton solile bála, ar noóile torílla zamair dorhar nái. Añí óilam de 5 cúa zomin, añáttun sarar homi nái. Maiyafuainde hoó de. E Kuranor hotá, hádisor hotá, maiyafuaindóre buzai buzai. Ó bazi ól, Allar nobir sahabaye keram ókkolor bibi ókkolor hotá ókkol buzai buzaiyóre maiyafuaindóre buzó. Toó zodi no dóile Allah formadde, "واهجروهن في المضاجع." Hoó de bisánoré alok gorí diba. Bisánoré alok gorí diba. Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "ولا تهجروه إلا البيت." Hoó de ó bazi, tui bisán alok goríba thík asé, kintu góror bútore gorá foribó, yáto en no. Maiyafuaye naformani goríle mottor, ó bazi, mariyóre dura diyé de borot, íbaye ya rasta no elaiyé de, bonai uggúa góror mazé gór zamai asé de, íbar loi roin fuaite boiyé de raitor rain nicir mazé. Tui íbar loi bisán alok gorí laf fán ki óiye? Íbar taró zuite. Bisán zodi alok gorá foredde óile, "ولا تهجروه إلا البيت." Ó bazi, tuáñttún bisán zodi alok gorá foredde óile, en ekkán zagar mazé bisánoré alok goríba. Maiyafua íbaye zamair homi ziyán asé, yíanoré buzí faille, tuáñr hañsé aiyóre, fot dóriyóre maf sai fare de, endilla ekkán zagar mazé maiyafuaré raká foribó. Íbattú zamair homi buzá no foribó né? Allar nobi hoó de zamair homi gán buzáiballa tui bisánnan alok goríba de, ya górottu duraiyóre borot dura dila, íbaye bonai loiyóre dhong sari ham cúru goijjé, íbattú tuáñra lager né? E hotálla bisán alok gorá foille hoçé gorá foribó? Górot. 3 lomboror mazé formadde, "واضربوهن." 3 lomboror mazé toó zodi gom no dóile, hoó de tuáñra maiyafuaindóre mari faribá. Ó bazi, marar uggúa sistem asé. Marar uggúa sistem asé. Engori óre no mariba de. "لا تضرب بالوجه." Muk saiyóre no mariba. "ولا تقبح." Hoó de halot bigori zagói no maijjó. Ó bazi, engori óre, addainna ekkán bañcor matháinna asé de yían loiyóre engori óre marodde. Mariyóre kellan báñgi diyóre dhaktarhána bótti gorór. Aijja kiyamotor maçor mazé honikka zodi se zorra borabor honikkare zulum goródde óile, e zulumor bodola yían kiyamotor maçor mazé diya foribó. Allar Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zomanar mazé Misoror bacá banaille Amr ibne As rodiyallahu taala anhure. E Amr ibne As rodiyallahu taala anhur uggúa fua accíl. Misoror mazé uggúa fotizogita soledde, gúrar loiyóre dura duri diyóre. Eçe bóle saádde uggúa maiyafua durar mazé zitte, zitte mottor eçe dura duri diyé de eçe Amr ibne As rodiyallahu taala anhur fua uggúa accíl. E Amr ibne As rodiyallahu taala anhur fuaye maiyafuaré maijjé. Tui zittos keén hoi? Ebela Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur hañsé bisar dite aiccé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó maiyafua, tuáñre Hozorot Amr ibne As rodiyallahu taala anhur fuaye zendilla gorí ere maijjé, tui endilla gorí mar." Hozorot Amr ibne As rodiyallahu taala anhu asé muntun. Ebela zettót mazé maijjé, yían loiyóre Hozorot Amr ibne As rodiyallahu taala anhure Hozorot Umare buzai diyé, "Ó Amr ibne As, aijja tor fuare maiyafua íba maijjé de yían loiyóre monor mazé ocánti lager né ki?" "Ocánti no óis, ocánti no óis. Aijja kiyamotor maçor mazé e mairor bodola, íbar bodola tuáñttu de asami boniyóre uçá foitto. Kiyá tuñí zaga yíanor komandor de tolla?" Tóile maiyafuaindóre maribar somot de endilla goríyore no mariyum de, ítarar hálot bodoli zagói. Hoó baázi, hondilla gorí mara foribó hoibár né? Honikka zodi hoó baázi, fáikottu zaiyóre ek gora faní angói. Hoó de fáik sibi de saij, fáikot dheñça no lore fán. Faní aní faribó né? Abar mari endilla iye no. Hondilla? Ere ma loiyóre bou loi hoijja diye, zetó mazé hoijja diye, bou bore duñrai kamra gola félai. Maredde berar mazé, maye buzódde horé marer. Boure. Íba e mare ar din faile keén goríbo hon lager? Tó hoóidde uá, fáikottu zaiyóre ek gora faní angói. Eén hoilé, sac, ere fáikot dheñça dóribi. Ítar faní aní faribó né? Eddur no, eddur goríyore maribá de, ziyán loi íba buzí fare. E tinnán ham zodi goredde óile, Allah Rabbul Alamin formadde, maiyafua íba tuáñr formanodari hámaha goríbo. Oboicói, oboicói goríbo. Zodi se goredde óile, فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. E zetó mazé tuáñr formanodari maiyafua íba goré, ebala tuñí ekkán rastar dhoilla tuaiyóre maiyafuare hoctho dibálla no saiyó. Maiyafuare, foila maiyafua dóra accíl de íbare zulum gorí no fare. Ela maiyafuare fiça tiça diyóre waz nosiyot gorí gom óile mottor, ebala íbare zalaibálla rasta ekkán nelaibó, en no goijjó. إن الله كان عليا كبيرا. Ó bonda, e hotágan monot rakíbi de, añí Rabbul Alamin bicí boro yó, bicí ala yó. E hotágan monot rakís. Allah pake añára beggúnore, zamaire bouwor muhábbot dilor mazé rakíballa, bouwe zamair hotá maniballa, Allah pake añára beggúnore toufik ata formouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.